persona ku bai landa den den e lamannan ei, probablemente 32 lo haña algun malesa. Esaki no ta algu di alarmante sufisiente pa pone bòrchi òf indikashon asina aki manera lo a hasi na Merka si a konstatá e meu nivelnan aki manera den un estado manera Florida ku tin un kasi meun klima ku Karibe. Bon, mi ta kere e e konklushon ei no ta na tur área tampoko, no ta no ta na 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 tur beach i nos tin ku bisa komo Departamento di Salud Públiko naturalmente bo ta tuma un rapòrt asina hopi na serio i nos ta buska tur loke ta nesesario pa no solamente aliviá sino tambe purba alertá komunidat riba e e kaso aki men nos lo atendé ku esaki si wak si tin nesesidat pa manera pa bisa pone bòrchinan di atvertensia na sierto áreanan ku segun e rapòrt lo ta totalmente kontaminá ounke esei nan no a un indikashon kua ta e área ku ta mas kontaminá pero nos ta atendiendo ku esaki. Ta buscando eventualmente pa DVG mes kisas bai haci análisisnan of un manera bisa un second opinions algo asina? Bon, DVG regularmente ta ta tuma samples di e situacion y ta duna conseho kico lo mester haci y tur e consehonan aki ta worde atendi pa e Minister Arends en cuestion y tambe pa Minister Infrastructura y DOW pa nos por atende cu e situacion y ta pesey mi a bisa nos no ta atendiendo cu e problema aki awo basa riba e sensacion cu a worde crea djesonor di anochi riba un djabièrnè anochi, sino nos ta atendiendo ku esaki for di e promé gabinete kaba kaminda nos a hasi vários invershon pa asina evitá ku e situashon ta empeorá. Keme nos ta mehorando, aliviando e situashon, e solushon no ta di awe pa mañan, e lo dura algun tempu pa nos por remedi'é totalmente, pero nos tin atenshon kompleto komo gabinete pa nos por solushoná esaki pasobra ful nos turismo por kore peliger i p'esei nos ta lamentá kon polítika ta wòrdu hungá ku un tema asina sensitivo pa nos turismo. P'esei nos ta kondená ekspreshonnan hasí pa e miembro di frakshon di avp paso bo ta haya impreshon ku si ta p'e laga e turistanan haya sa ku Aruba ta kontaminá, laga e turistanan keda sin bin Aruba. Esei ta e mensahe ku e kier pa wòrdu kaptá internashonalmente. Pa turistanan wak esei, anto nan bisa, Bo sa, laga mi no bai Aruba mas, pasobra tur e playanan ta kontaminá, bo no por landa, tin hopi bakteria, laga mi evitá di bai Aruba, laga mi skohe pa un otro destinashon. Esei ta e mensahe ku e kier pa wòrdu kaptá pa prensa internashonal, kual nos ta kondená i lamentá.